saludum carai coreai ico e fanoi mi scias che vi ciui estas occupitai por prepari la unuan comunan conferrinzon de ico e fo oca zonta tumula du teca gis du tectua te Iulio Du mir dec sepa. Antau or ocasi la cinta dua universala congresso de Esperanto en Seulo. Tio estas historia evento de Esperanto. Ni ke Esperanto jam pasis apenaŭ cent tritec iaroin batalante por farigi internazia lingvo neutrala por la tuta homaro. Sed, gis nun esperando, ancora restatas en limicita scolo. Ni ne devas ribroci che la homaro ne comprenas nian nobran idealon. Kai oni neglectas nian lungiaran laboradon. Ni devas consti che nia conduto agadas de lunge contra la lingua regulo. Char la vera internazia lingvo devas esti economia lingvo servanta al daga vivo cae internazia commerzo. Se ni ne povas farigi esperanton kiel scale economian lingvon, nia idealo, estos fantasia gis ciam kai ciam nun tempe por shanti la utopian situacion ico e fo coreio culligas sia fortoin por comunci la unuan pasion en la jaro du mil sepa mi graduras ar ego efo gore io, cae gore ai ego efanoi, la curadion cae succeson por via proiecto. Mi angau ar vocas ciuin ego efanoin, cae esperandistoin tra la mondo, cae cun laboru, cun agadu, cae convenu por la unua comuna conferenzon de ico efo tumu du mil sepa en gore io. Tangum, coran pro via auscudo.